tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia malo lava faafetai. Ia o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Gagaifomauga 1. Ia tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei usugafono. E avea foi lenei avanoa e faatalofa aloaia atu ai i lau Afioga, malo le onosai i le faatautaia foi o le tatou fonotaga. E faatalofa atu foi ma faafeiloai aloaia i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faapena le Aiga Kapeneta, la outou vasega o Minisita Lagolago. Taliu mai i lenei itu, e faatalofa i si o matou Taitai, lo matou Sui Taitai faapea le mamalu o sui usufono uma o le Palemene o Samoa. E faatalofa atu i le saofaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Faamalo le galulue. Matou e saofafai i i ma fai tala ma fai tonu ma pasi Tulafono, ae pei o outou tauau ma outou o lo o faatino mea e pasia atu nei ma tua atu i ai si o tatou atunuu. E faatalofa i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi, faapea le Ofisa o le Fono o lo o faapena ona tautua le Fonousu a le Palemene, aemaise foi o auaunaga eseese o lo o faapena ona tautuaina le Palemene pe a oo i le taimi e fono ai. Faamalo ia te outou uma le galulue. Ia, e faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai, e le gata i Samoa i totonu o si o tatou atunuu, ae faapena foi nai o tatou tagata o lo o faapena ona maimoa ma faafogafoga mamao mai e ala i televise ma ualesi faasalalau. I lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapena foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua. Ia, le paia o Samoa i ona tulaga faalupe o le a nuunuu atu, aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona nonomanu ma moli talosaga aua le manuia o Samoa ma nai o tatou tagata. Ma le faatalofa faapitoa mo le tapuaiga a si ou itumalo Gagaifomauga 1, le afioaga o Sao e Fa, Aiga Sa Umalau, le Atipouniu ma le Faasau, lau fetalaiga Lavea o oe o le alii o le itu, le nofo a ituaiga ia Safotu, le afio o lau Afioga Taito ma ou alo faapea le fetalaiga i le Tauasa. Ua malo le tapuai, malo faafetai le tatalo, aemaise faamalo le galulue. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a agai atu sina faamatalaga pe i ai se sao e tusa ai foi o le tatou mataupu o lo o ua faataatia i le Maota o Teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu o le a le umi tele se faamatalaga. Ua faafofoga le Maota nei, ua faafofoga foi lo tatou atunuu i le tatou amata mai aemaise o sui usufono mamalu o le Fono i le tatou pre-sitting i le Aso Gafua. Faafetai atu ai i le Afioga i le Minisita i le faatulai mai o le Tulafono. Lau Afioga i le Komesina ma le aufaigaluega, malo. E matauina i lena foi taeao e tele lava le fatu. Malo le lagalaga, ma o lea i lena taeao sa faapena ona… lea e molimau uma lava tatou lea sa i o i le pre-sitting, lena itu ma lenei itu i tala ma faamatalaga e fai o le taumafai atu o lenei itu, a o le agiagi malosi mai foi o lena itu. Ia, ae faafetai ai i le Afioga i le Tamaitai Palemia i le alu alu suaga o le vaatele. Sa tatou faafofoga, tele popolega, e tele atugaluga, pei foi ona i ai le Aso Lua ma le aso ananafi E tele luitau, tele ia o faafesili na tulai mai, aemaise ia popolega i ni faafitauli e ono tulai mai i lenei tulaga fou o le a tatou oo i ai, o le toe teuteuina o lenei Tulafono. Ia, ae faafetai o lea na saunoa mai le Tamaitai Palemia e le mama i le Kapeneta ma le faigamalo, ia na na vave uma ai le tatou fono. Ia manaia, ia faalua atu foi e le Taitai o lenei Vaega. Ia e talitonu o lea la na oo mai ai i le taeao o le Aso Lua e pei ona tatou i ai, ia, ua uma le fetogiai lea sa… aemaise o le siisii o leo, fai atu o matou, a o le sau foi o lena itu. Ia o lena foi e molimau sa i ai afioga i Minisita sa sausaunoa, ia ona siisii foi lo latou fofoga. Ia, ae faafetai i le Atua. O mea lava a tatou e faapena ona fai. E popole foi nisi i le tatou mataupu lea faapea tatou te omai o tatou o faipule, ae pau lava le tuualalo a lenei sui usufono, tatou manatu i sui usufono, e le o ni a tatou mea, e le o ni a tatou mea. O mea a le atunuu, mea a Samoa atoa, mea a itumalo na filifilia tatou tatou te omai i i i le Maota lenei o Samoa e fai a tatou faamatalaga, faapena ona soalaupule, fai Tulafono. Aua o lenei foi Tulafono, ia ua leva, e pei foi lava ona fai mai o le system ua obsolete, ua le aoga. O lona uiga e pei foi ona taua e nisi o sui usufono, na ona pasi nei lava nei po o taeao, uma, le toe i ai lava ma se mea e toe faaaogaina mai. Ae i ai lava le talitonuga, o faamaumauga nei e i ai e le sui ai lo ta igoa, o lo ta aso fanau, o le mea na ta nofo ai, o lo ta matai, o la e mafai lava ona faamaumau, aua e tua i ai i le taimi lea e popole ai le tele o sui usufono la ua faafofoga mai le atunuu, e te le toe fia talanoa i le tele o atugaluga, obsolete le system ua tatau ona sui. Leai lava ma se sui usufono e faavasivasi, tulou o lou gutu ma le afi, e tumau i se mea e tasi, faatulai mai suiga, suiga mo le lelei, tatou o e opogi pe a tatou iloa o le mea lea e manuia ai Samoa ma ona tagata, ae aua tatou te faapito na o tatou o sui usufono po o tatou aiga, ia o a foi Ekalesia, so o se mea lava tatou te i ai, tauave le manatu lena ia tatou. O isi foi taimi ou te faanoanoa ai lava au ia pe a ou tilotilo o talanoa tatou, e tai pei la o le tatou Pre-Sitting lea i le Aso Gafua, e tatou manatunatu ia ma tatou taumafai tatou te fefefe i le silafaga a le Atua, pe i ai ni faamaumauga pe leai ni faamaumauga, a o la e silafia e le Atua a tatou tala na fai, o la e silafia e le Atua o tatou manatu, o tatou lagona na faaali, e le tau faamaumaua i le silafaga a le Tama Lalagi, tatou fai fefefe. O a uma a tatou gaoioiga e fai, tatou faia ma le amiotonu, fai ma le tatou fefefe o lo o ati le silafaga a le Atua i outou finagalo ma sou loto, i outou mafaufau ma sou mafaufau, mea uma lava, e leai se mea e lilo. Ia, pei o si au lena tuutuualalo i nei mea ma tulai mai. E faafetaia ai lava le Atua, e ui lava ona tele fesouaiga i lea taimi ma lea taimi, ae o lo o tatou vaaia pea le faamalumalu o le Atua i luga ia Samoa. Nei i le taeao a o fai le matou Misa, ae pei e uu se mea ae toe sei. Mafuie, tailo i ai pe na outou lagona e puupuu lava, ae fai o fai le matou lotu. O le matou falesa e tu i luga, pe a laga i fafo. Ae sa ota faapea na ona uu lava o le mea toe pei e sei foi lele toe mou. Ona faafetai ai lea i le Atua, le alofa mutimutivale o le Atua ia tatou, e lalata mai puapuaga ma mea tatou te popole i ai faalenatura, siosiomaga e pei ona popole le lalolagi ua oia vaega eseese, ae o lo o faamalumalu lava le alofa o le Atua ia Samoa, faamalumalu mai pea ia tatou. Masalo ona o le tulaga foi lea pe a tatou tilotilo i le lalolagi atoa, o atunuu tetele ma tamaoaiga, ae o Samoa, it's only a dot on the map. Ae pau lea o le atunuu fai mai faavae i le Atua Samoa. A tatou tilotilo la i ai i le tulaga lea, ia o lau lea tatalo mo tatou uma lava, e le faapitoa faapea na o le Tamaitai Palemia po o Minisita. Leai, o lau tatalo, tatou uma lava, tatou uma lava. Faatulai mai la o le tatou mataupu lenei i lenei taeao, ou te le toe fia auiliili, o le a ou toe alu foi e toe repeat, a o lea ua faafofoga Samoa i atugaluga, i popolega, o faafitauli, o le tele o faafesili e ono tulai mai, aemaise lava la le mea lea o le time frame, lea foi na popole ma tele ai foi, not only ua obsolete le system, a o le taimi, 18 masina, amata, lea na faapea mai le Afioga i le Komesina, amata i le aso 8 o le masina fou, tapuni le lola ia Oketopa, a o le tele o mea ia sa saunoa atu ai sui usufono mamalu, ia, na ona toe piiama atu i finagalo ua faaalia. Ou te le auese ai, o lea foi ou te popole i ai au, ae tatou faamoemoe i le Atua mea uma. Ia, o le time frame la lena, aemaise la le tulaga lea e pei lava ona popole tele i ai, ma ou te iloa o le tele o sui usufono ua faaalia finagalo ma faafogafoga mai i ai le atunuu i Samoa nei ma atunuu i fafo, e tele le popolega lea e i ai, aemaise lava i le tulaga i sitiseni. Ia, le mea e nofo ai, le vaega, okay la, vaega lea o matai, tatou tilotilo i isi e omai e tafafao ae omai o fai faigamatai, te i lava ua puna fai le matai, ae faatoa oo mai lava lea i Samoa lea la ua alu, tasi lena o faafesili, po ua agavaa la le matai lea aua o lea o le a faaleaoga loa le system, po ua agavaa la le matai lea faatoa fai i talaatu ananafi i luga o le online registration. E tele ia o mea e ta te fia fesili ai, aemaise foi la o le au 21 ia na o lava matua i Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea lava, tatou te le faatauagavale i nai o tatou tagata o lo o faafogafoga tapuai mai. Leai e le faatauagavale nisi, o Samoa latou, Samoa tatou. Pau le eseesega la e nonofo mai fafo, tatou lava lenei e i inei i tatou laueleele. Ae o le faasinomaga lea i le mea e te palota ai. Ia, nisi o tatou aiga mo se faataitaiga, ia ua 2 tausaga talu ona ofo, ae fai atu, se i toe vaai se isi i le vaega lea o lea ou te fia talanoa atu, ua ou fiu e vili le latou... Fai mai la ua sui, la ua sui, ua o ese ma le fale lena e nonofo ai, la ua nonofo ua sui foi le nuu i le isi vaega o Niu Sila la ua i ai. E faapena foi i Ausetalia. Ua ou fiu e fili atu ia Pai ma Lafai e mafai ona fesoasoani mai se isi, fai atu i ai e vili mai, fai mai ua sui foi le latou fale, ia ua o ese ma le fale lena sa... Ituaiga mea faapenei, o le mea lena lea ou te popole ai, le time frame, pe mata o le a sao uma faamaumauga nei, lea o le a tuu i totonu o le new system, ma le new system la lea e pei ona popole ai nisi, pe mata o le a tali ai i i le tele o faafitauli lea. Aua o lea, is it a proven system ua maea ona prove sa faaaoga muamua? Pe a tatou faalogologo i mea ia o hacking, tai pei lava o le palota lea a Lusia ma Amerika, hack mai Lusia palota a Amerika, mea faapena. So, faamolemole, e pei lava ona ou fai atu, ou te le toe fia taua o lea ua tele ina lauga ai sui usufono mamalu o le Palemene, ae o se tasi lena o vaega ou te fia tilotilo ita i ai i le online registration la lea i le vaega la lea 21 tausaga pe mata e... Ae O le isi mea lea ou te popole ai, ona o lea o le a amata nei, a faapea e pasi taeao amata galuega a le vaega lea pei ona le afioga i le Komesina ma lona Ofisa ma lena. A o lea na maua foi i faamatalaga e pei ona saunoa mai le tatou faigamalo, o lo o i ai isi vaega o lenei foi Tulafono o lo o auauai mai e toe teuteu. Ia, tasi lena mea e ono oo i totonu o le time frame ma online registration. A tilotilo foi i le komisi lea sa o i nuu i tua, tatou itumalo uma. O le a le mea na faalogoina ina ua aumai le lipoti a le komisi? Ia tatou talanoa i le amiotonu. Tele o tatou lea e i totonu i i i lena itu ma lena itu, a talanoa i taimi foi o fono tatou tutu malosi e togi i fafo le lipoti, e matua faaletonu tele nei lipoti. E le talia e tatou le tele o mea ia na aumai e lipoti. Pei o le mea lena lea e fai atu ai, ta te le fia taua ni igoa, ta te le fia tusi lota lima pe tuuai ia Pai, ae tatou tilotilo ifo ia Lau Afioga i le tatou. Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Ia, malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai atu lava i le Afioga foi i le tamaitai sui usufono, aua foi le taumafaiga mai e faamalamalama foi nisi o mataupu o lo o i ai sona finagalo po o ona atugaluga i le tatou Tulafono o lo o faatalanoaina nei. Ia o le mea muamua sa le fia soso atu lava i le tulaga o i ai ona o le tulaga o lo o fai pea le saunoaga a le tamaitai sui usufono. O le mea muamua, e pei ona taua foi sui mo matai ia faatoa fai atu nei ae omai e resitala i luga o i. Ia e pei ona silafia, o lea e i ai le tatou Tulafono e 4 masina e faasalalau ai le matai faatoa mafai ai lea ona faamaonia pe a faapea e leai ni faalavelave. Ia o lona uiga, e le mafai lava la ona alu i luga o le tatou lola lea pe a le i faamaonia le Tulafono. Ia, o le mea lona lua lau Afioga i le sui usufono, ia lea ua tatou talanoa i le isi Tulafono e le i oo mai i inei. E pei ona ou fai atu, e fesoasoani atu ai foi i le sui usufono, ia o le Tulafono lea na o le 2 lava mataupu, resitala i le lola aemaise foi o le faafouina o le tatou system. Ae se i oo mai, e le i pasia le Tulafono Lona Lua lea e te saunoa mai ai, ia atonu e i ai se taimi ona oo mai lea i i, fai ai foi le Pre-Sitting tatou toe talanoa ai foi. Ia pei na ona fesoasoani atu, ne i te i ua faapea nisi ai o faatali se Tulafono ua uma ona pasia. Leai e le i pasia. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le Minisita i le faauilavea i le taumafai atu a lenei sui usufono. Leai lau Afioga i le Minisita, o lea ou te talanoa atu i aafiaga e pei ona popole ai le tele o sui usufono, la e faafogafoga mai tagata o tatou itumalo, e fia malamalama mai foi i ai lou itumalo, leaga o le mea lea na aumai ai au e lou itumalo i i, fesili pe sese pe sao le fesili, saga fesili, fesili i i e malamalama mai ai tua. E pei lava o le tulaga lena. Ia, faamalo atu lava o la e alaala lava le Minisita e ona le Tulafono ma filemu. Atonu o le a tali mai i se taimi i le tele o faafesili ia e fai atu. Ia pei foi o ananafi, ia e tasi le sui usufono e lauga atu, toatolu, toafa Minisita e tulai mai. Ia tatou talanoa lava foi lele, o tatou lava o tatou o le Palemene, pei ona avatu lata talosaga, tatou talanoa fealofani. Aua tatou te misa, a tatou misa na tatou omai e faafilemu le atunuu, ia a o le a le mea lea ua i ai le tatou atunuu? Se ua misa, ua misa tatou atunuu, misa tatou aiga, misa matua ma fanau. Toe 2 minute o le sui usufono. Faafetai lava lau Afioga. Ua ta matauina mai lava i le tele o taimi ma le faanoanoa. Lau Afioga, ou te musu e fai se tala i e toatamai ia te au. Ae ua matauina foi e si ou itumalo, e masani ona ou alu atu i Savaii fai mai, a le mea e te le fai ai i le Fofoga Fetalai? Ma ou te matau atu e le umi lava ona e talanoa ae fai mai, ia o oe foi o le sui tamaitai matua o le Maota. O le a le mea e te le fai ai? Afai ua matua se i tuu mai sina avanoa, ia e te tu atu foi i le isi taimi o la e taumafai atu le mea na matou fai atu e te alu e faaleo, ae ta faalogo atu fai mai, ia, toe 2 minute o le sui usufono lou itumalo o lena ua outou faafofoga mai, toe 2 minute o le sui usufono. Ae o mea na o lea e taumafai atu ai, o aafiaga. Aafiaga o ai? Aafiaga o le atunuu atoa. O le Tulafono lea, e le aofia ai na o… lea sa tatou popole fai mai i te i ua le toe sau se sui usufono. Lena ua ou fai atu i lau folasaga amata, e le ni tatou mea. Sui usufono a Samoa, sui usufono a itumalo, na e sau e fai lou tiute, serve lou itumalo, serve Samoa, serve i le silafaga aki a le Atua. Ia, tai pei foi leaga o lea ua fai mai e 2 minute lea ua uma le isi minute. Lau Afioga i le Minisita aemaise lau Afioga i le Komesina ma lau aufaigaluega, nisi na o mea na ou nofonofo ma matau mai le amata mai lava i le Pre-Sitting i le Aso Gafua seia tau mai i le aso ananafi, o le faamaoni ma le fai mea tonu. E o le a galueaiina lenei system, latou o lo o i ai le tomai faapitoa i na mea o hacking ma confidentiality, o a uma mea. Ia, o outou mama na. Ia, malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, leaga o lea ua faauilavea mai le Minisita o Galuega Tetele. Leai, e le o le Tulafono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae na ona ou tulai atu e faasao le saunoaga i le saunoaga lea faapea e le o ni tatou mea. A o mea a ai? O mea a tatou. O mea a tatou ma le atunuu, o tatou lea e fai ma sui o itumalo taitasi. O mea a tatou e tatau ona tatou soalaupule ma fai se tulaga lelei i mataupu. A tatou o loa i le mea lena e le o ni tatou mea, e faatautala tatou mea e fai. Tatou te le popole i ai i mea a le atunuu. Ia o le mea lena lau Afioga i le tamaitai sui usufono, o le mea a oe ma le mea a au ma mea a tatou uma lava e tatou te taumafai tatou te puipui ma faalelei ni mea o faaletonu. E pei o le ala lena o lou tulai atu lau Afioga, ne i… e fai loa le mea lea e le o ni tatou mea, faatautala loa tatou manatu, tulou le Maota. Ma le faaaloalo. Ia, malie mo le saoolina o lou taimi, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. E pei o le ala foi lea sa fia tulai atu i le faaaogaina o le upu Samoa o le mea. Faafofoga le atunuu e le o se upu leaga. Ae i ai le gagana Samoa e masani ona faapea, o lau mea, o la'u mea, o le tatou mea, o la outou mea, o le matou mea. I lo'u la faauigaina, e le o se mea na o tua le mea lea e talanoaina, o tatou o sui usufono, o le tatou mea. Ia o lona uiga, e pei o lata tulai atu lena. Ia, o le tamaitai e ese le fai mai lava ia o le Atua, lea foi sa misisa. Ae na ona ou faamanatu, fai mai le gagana, nothing is impossible if you put your trust in God. E leai se mea faigata pe a e faatuatua. Afai o le faatuatua lea e taulagi, tatou te faatuatua i le Atua e mafai ona fai mea faigata pe a tatou tuu i le Atua. O le igoa lena o lenei Pati, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia manuia. Ia, malie se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Faauma atu ia si a matou tuualalo, Faimalo, aua e te faalogo ia Leala ma Loau, fai mai pea lou finagalo o lena e saolele lau tofa faaali i lenei taeao. Ae aua e te apoa fua fautuaga e ese ai lou finagalo e momoli mai, a o lena e manino lelei lau saunoaga. Ia o lau tuualalo lena. Ia, leaga o lea foi o le a e lagatino faapea ona ou taua lou suafa. Lau Afioga, ioe, leaga o lea foi e i ai le matou collective responsibility. Ia, e le fautuaga i le sui usufono mamalu, ia leaga e le taugofie le tuuaiga a le Nofoa. Ia a o lea foi ua faailoa i lou itumalo i lou finagalo. Ae silasila foi o lau Afioga i le sui usufono mamalu o se tasi o sui usufono matua o le Maota. e faatonufolau a tatou galuega i tatou Tulafono Tumau. Ia, a o le tele lava o taimi o lea lava e tuuavanoa le Fofoga Fetalai. Ia e manatu tele, ia ma o se fautuaga foi a le Nofoa, ia o le sui usufono ua matua i totonu o le Maota, e le tau avatua se tala a le Nofoa, e structure lelei le saunoaga ina ia faigofie ma ofi i totonu. Na o le tai 20 minute a tatou lauga ia e faataga i le tatou Tulafono Tumau. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, o oe foi o le tamaitai ma le tina e faalagolago i ai le Nofoa. Ia o le lagona lena ua tuuina atu ma ua maea foi lou taimi. Faauma maia lau saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O au e ese lou usitai, e 40 tausaga fai mai loa tuu loa, pe ta te ita pe ta te fai mai loa ou usitai. Ia ae o le a faauma atu. Ae pau lau tala, amuia foi ita, la tatala tuualalo mo tatou uma, a o lea ua toatolu Minisita o le Kapeneta. Ae faafetai lava o lea e lagolago mai le isi Minisita i lou tulai atu. O le upu na ou taua ai le mea lea, o le popolega o le tele o sui usufono ia na i ai i le Aso Gafua, popole sui usufono e le toe omai, tuu se avanoa i isi tagata. O le uiga lena o lau tala, e le o se sui usufono na o oe po o se mea a lou aiga po o se mea, leai o le mea a Samoa atoa. O le mea la lena e fia faasao atu, o le mea lena, i te i ua sese sau faamatalaga, ae o lena ua faasao atu. O le popolega. Ua maea la lau saunoaga? Ia se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. Faafetai i lau Afioga. E leai foi se manatu e fia faalavelave. Ae sa matau atu lava i le amataga le mea lea ua saunoa i ai le… E pei o lea e faamamafa mai lava le tatou feiloaiga lea i le Aso Gafua. O le mea lava la lea sa ou taua, e leai ma se isi o tatou e le fia toe foi mai. A o lea la e saunoa le sui usufono o le mea, e le o se mea, e le o se tatou mea. E ala ona tau le upu lea na ou taua, o le mea moni o upu ia e tuusao. E a, o ai se isi e le o fia sau? Se i fai mai. O ai se isi e le o toe fia sau i le Palemene i le isi Poloaiga? Ia, lea e pei e te tuitui mai ia au, leaga e tatalo i le Atua, faapea mai, tatou ave i le Atua pe i ai ni tatou upu mamafa, upu leaga, a, na faia i lea fonotaga faapea e le o faamauina. Ia pei o lea ou te iloa o au lea e tu mai ai le faamatalaga lea. Manuia le fono. Faamalulu atu foi i le saunoaga a le sui usufono mamalu mai Siumu, ia aua e te popole i ia tulaga. Ia e faapena lava uiga o le tatou Maota. Ia faauma maia le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga. Ia, e faamalulu atu i si ou tuagane ia Tuuu, tau tuagane atu. E leai ou te le i taua se suafa, ou te faaeteete lava, sa fai faalauaitele ona o tatou uma lava o sui usufono. O mea na tutupu i le Aso Gafua, pei o le tulaga lena. E faamalulu atu ai i lou finagalo pe afai ua e lagona o faatatau atu, ae leai, e faalauaitele lava lou manatu. Pe o lea e te silafia lelei lava na o au sa taua le mea lea. A o leai lava se isi o fuafua i ai le faamatalaga a le sui usufono lea. Ma lou faaaloalo, manuia le fono. Ia, e leai se mea o le a tatou inaina ai, ona o lea na oo i le taeao o le Aso Lua, ia ua tau ua piano mai lena itu, ae pei o le alu atu lava matou. O lau matau la i le taeao o le Aso Lua, ia aua o lea na fai mai le Tamaitai Palemia, ona ou iloa lava lea na fai le tou fono ina ua uma le tatou Pre-sitting. Faauma maia le saunoaga. Lea la na e tulai e fai mai, e sao lea, ae na ou tatalo i le po anapo, ia lea la ua oo mai i le taeao ua sui lou manatu. Ia, o le faasaoga lena, ona o lea ua faafia ona e fai mai ua uma lota taimi, a o le tutulai mai o le au vaega lea, tulou lava tofi faipule o itumalo mamalu, ae tuusao lava se manatu o Gagaifomauga 1, leaga o la e faafogafoga mai lou itumalo i o latou popolega ma o latou manaoga ma mea o lo o faapena ona atugalu i ai. Lau Afioga, ia ua lava ia i, atonu e toe maua se isi taimi i se isi taimi o luma. Maua le avanoa. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga faapea sui usufono mamalu uma lava o le Palemene. Faamanuia i le aufaigaluega ma Samoa o lo o faafogafoga mai. Soifua, manuia le fono. Malo faafetai, malo saunoa i le sui usufono mamalu. Ia, e faapena lava le tatou nonofo ai e avatu, ia o le agaga lava o le Nofoa ia maua pea le toamalie ma le filemu o le tatou Maota. Ae faafetai mo lau faasoa ma lau fautuaga, ma faalagolago i le Atua mea uma. Ia o le agaga lena e momoli atu ai le agaga faafetai a le Nofoa. Ia o le avanoa lenei o se tasi o tatou sui